lehdur i s-yiwen, Imaziɣen d arraw-im. Amer ttafeɣ, amer ttafeɣ, amer ttafeɣ ad teddukel akk tmurt n Leqbayel ass-agi. Ulac la Grande Kabylie, ulac la Petite Kabylie, tella yiwet n tmurt n Leqbayel. D tamurt n Leqbayel yessawalen, yettnawalen taqbaylit. Aql-i ass-agi deg Iwaḍiyen, ttḥulfuɣ am akken di taddart-iw, di Bwira i lliɣ. Ayɣer? Yiwen umezruy, yiwen n tmeslayt, kif kif ansayen. Ad ken-awiɣ akka cwiṭ ar leɛwayed, ad nẓer ma d agla kif kif Tubiret akked kenwi. Meɛna necṭet akka ciṭuḥ. Alkan timɣarin-nneɣ ad twaliḍ ttneṭṭigent irkelli, meɛna gganent zik. Bon, ad wen-d-fkeɣ asteqsi, ad nuɣal ɣer leɛwayed. D acu i mi qqaren aneɣluy? Mačči ad teɣli. Acu? Tislit ma yella tekcem-d ɣef wayeḍ, neɣ? Amek i s-qqaren? D isem, mačči kif kif. Taqbaylit mačči yiwet, meɛna d tamerkantit. D acu-t yeṭṭuqqet ar ɣur-wen? Aṭas. Ɣur-neɣ yeṭṭuqqet, yettmenṭar deg iberdan. Icaḍ ɣur-wen? Icaḍ. Di Bgayet icaḍ aṭas. Cfiɣ nennuɣ nekk d temdakelt-iw, teqqar icaḍ lqut, arwaḥ ad teččeḍ, nettat d taǧawit, nekk d tabwirit. Nniɣ-as ad yi-d-ɛerḍeḍ lqut icaḍen, nutni ɣur-sen icaḍ aṭas. Ɣur-neɣ icaḍ, yeḥreq. Afus i teqbaylit.